20-тәи ашәышықәса алу еиԥш еибафон Рауль Ӡыкәыр-иԥа Лашәриа дины ианизҳауаз. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду еилгеит, аха Аԥсны иахаԥаз аԥсҭҳәақәа рхыҵра заацәан. Макьана рҿахәы нагӡаны ирҳәартә еиԥш иҟамызт аԥсуаа. Жәларык раҳасабала ирыгыз, изазхьуаз рацәан, аха раԥсуарагьы рацәан, рыбызшәа аҳауеиԥш ирыман. Убарҭ зегьы дрыцны акәын ишизҳауаз Кәтолтәи арԥыс. Уи ашәышықәса агәаҿы ицәырҵит убас еиԥш аҭахрақәа, анхаҩ иԥа иҳәар акәхеит ашәақәа ҩба, апоезиеи ажурналистикеи. Дшалагылазгьы, еихсыӷьра зқәымыз еилашыҩкра дыҩуан, дыҩуан, иааиуан, иааиуан, абни ацәаҳәа, ацәалашәара ааиуан. Убысҟан акәын ианиҵоз. Ус дтәаны, ни дня без строчки ҳәа уи ихы иаҭәеишьаӡомызт. Сара аԥсшәахь абзиабара исымоу, аинтерес исымоу сзыркыз Рауль Ӡыкәыр-иԥа иоуп. Иара иакәымзар, издыруа аԥсшәа иахьа акыр еихьысҳахон. Сара убри азыҳәан даараӡа пату иқәсҵоит, убри азыҳәан бзиа дызбоит. Иара иҩымҭақәа бзиа избоит, иусушьа бзиа избоит. Амца бзиа ицран, иара иҩымҭақәа рҿгьы, угәалашәаҩозар, иҩымҭақәа рҿгьы ушазыԥшӡамыз абас еиԥш сахьаркыратә еиҿырԥшрак, метафорак иаацәыригон, иабантәи иааигоу уҳәартә еиԥш абри ахатәрагьы иман иара. Сахьынӡаҟоу, сшамҭақәа шәшьыра исылшо ламысла иҟасҵап. Ус акәын иҟазшьас имаз, ламысла иҟаиҵон иҟаиҵаз. Ҳәарада, сара сзыҳәан зегьы ирхадараны иҟоуп ихьӡ ахьыцқьоу, хәынгарак иахьалаҟьашьам. Хәыҷык абри арҿиара ус сҽазыскыр сҭахын. Аамҭа сшәагон ирацәаҩны ателехәаԥшра усҟан. Рауль Ӡыкәыр-иԥа Лашәриа диит Очамчыра араион Кәтол ақыҭа 1945 шықәса лаҵарамза 20 рзы. Далгеит Иуа Коӷониа ихьӡ зху Кәтолтәи абжьаратәи ашкол. Амшынтә авиациаҿы арра маҵзура дахысит, далгеит Аҟәатәи арҵаҩратә педагогикатә институт англыз бызшәадырра азанааҭ ала. Раԥхьаӡа Очамчыратәи араионтә газеҭ «Акоммунизм» ахь аҟны аус иуан, анаҩс агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аҿы. 1978 шықәсазы аԥсуа телехәаԥшра анаԥырҵа, иара редактор хадас иԥхьеит. Рауль Лашәриа аус иуан ажурналқәа «Алашара», «Амцабз», «Аҟәа» рҟны, агазеҭ «Еҵәаџьаа» аҿы, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа алитературатә фонд деиҳабын. Аԥсны Џьынџьтәылатә еибашьраан апоет дыҟан Мрагыларатәи афронт аҟны. Иҭыҵхьеит Рауль Лашәриа ишәҟәқәа рацәаны, Аԥсни Урыстәылеи рышәҟәыҩҩцәа реидгылақәа дрылахәын, ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Рауль Ӡыкәыр-иԥа Лашәриа аԥсуа поезиаҿгьы, аԥсуа журналистикаҿгьы ишьҭа ӷәӷәаны иаанижьит. Иара ҵабыргны, ииашаны излеиҳәо ала, Владимир Агрба 16 шықәса анихыҵуаз, раԥхьатәи иажәеинраала агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аҿы икьыԥхьит. Нас ажурнал «Алашараҿы» дкьыԥхьын, аха уиаҟарагьы лассы-лассы иажәеинраалақәа анырҵаӡомызт. Раԥхьатәи иажәеинраала акьыԥхьреи ажурнал, хаз иҭыҵыз ашәҟәи рыбжьара акыр шықәса ҵит, раԥхьатәи ашәҟәы анҭыҵыз 1973 шықәса рзоуп. Уи иазкны цәаҳәақәак имоуп иара. Ҳарҭахымызт ҳанқәыԥшқәаз рацәак, ҳарбон апоезиа ҳацәҭымушәа ҳәа. Сара хаҭала исыҳәахьан абри арацәа хыԥхьаӡара аҿы иҳәаны ҳара ҳазиҳәо иареи Таиф Аџьбеи ракәын. Иааидкыланы иаҳҳәозар, иара иҭижьит 14 шәҟәы. Урҭ рахьтә 13 поезиатә еизгақәоуп, ахәыҷқәа ирызку пиесакгьы алоуп ишәҟәы. 14-тәи еиҭагоуп. Раԥхьа аусура даналагоз, ажурналистика иаҳасабала дшалагаз, еиҭагаҩыс далагеит. «Акоммунизм», «Алашара» ҳәа Очамчыра иҭыҵуаз агазеҭ, убраҟа аусура далагеит. Аха убраҟагь аусқәа маншәалан имцеит, аимак-аиҿак ҟалан, кыраамҭа усура даанханы дыҟан. Нас «Аԥсны ҟаԥшь» аредакциаҿы аусура далагеит. Араҟагьы еиҭагаҩыс ауп иара аус шиуаз. Уи 10 шықәса раҟара ара аиҭагаҩыс аус иуан. Ну, шәа ижәдыруеит усҟантәи аҭагылазаашьас иҟаз Аԥсны ҟаԥшь-аҿы, аҳәап, ацентр аҟынтә иаауаз адокументқәа, атәыла ихагылаз ражәахәқәа 3 сааҭ, 4 сааҭк изыԥхьоз адырҩаҽны иҭыҵыз агазеҭ ианылар акәын. Уи аҩыза аҭагылазаашьа ыҟаӡамызт, иаҳҳәап, урысшәала иҭыҵыз «Советская Абхазия» аҿы, мамзаргьы қырҭшәала иҭыҵыз, урҭ еиҭаган имазеины ироуан, аџьабаа аҭахӡамызт. Аԥсуа газеҭ аҿы ари зегьы иахьӡатәын. Ҳәарас иаҭаху, еиҭагаҩыс аус иуан азыҳәаны Рауль Лашәриа џьабаа рацәаны ибахьан. Иџьоушьаша, Рауль уажә иаҳҳәап, Алықьса Лашәриа даҟан, ус ами? Алықьса Лашәриа иаркы-иаркы ицәырҵыз поетуп. Мушьни Лашәриа дыҟан, Рауль Лашәриа, аха акала дреиԥшӡамызт. Амала доуҳала урҭ рышьҭа дхын, еиҳабацәа ракәмыз, аха доуҳала дырзааигәан, аха стильла, манерала зынӡаск даҽаӡәын Рауль. Аурыс поезиа иаагозар, бзиа ишыббо здыруеит, Ходасевич итәқәа збоит убра. «Бренда рыжая речонка». Ну, Ходасевич абри апоезиа амаӡа аҵазароуп, амаӡа. Маӡа зҵам апоезиа иаргамацәа уи иаҟара ҵакыс иамои? Рауль ипоезиагьы мистикатә маӡак аҵоуп, игәабҭазар акәхап. Абри маӡак, Уахынлатәи аеҵәа иаҩызоуп. Уахынлатәи аеҵәа иаҩызоуп, нас иара ус абас аҽаҵәахуеит, нас. Иаразнакала иаахтны иҳәаӡом, еснагь ак ҵәахуп убра, аха ииҵәаху аҵыхәтәаны ицәырҵуеит. Аҵыхәтәантәи ацәаҳәақәа рҿы. Уажәы азин сыбҭозар, уаҟа убас еиԥш иҟоу акы саԥхьоит. Амаӡеи амистикеи хәыҷык рзацәаҩа зхукааша ажәеинраала. Дуӡам иара. Ӡыжь ҵаулак схыланы сыӡсозшәа, џьарантә слымҳа иҭаҩуазшәа шьҭыбжьык, арахь сыԥсы сызҭымкаауа схәаҽӡоушәа, сҳәыԥыӡыԥуа салан сара ԥхыӡк. Аӡыжь ахаҳәса кырцхҵас иалаԥсахуан, ицахуан саԥхьа аԥаҩгьы ҿыбганы, смадаӷь-мадашәо баша схы сыргәаҟуан, избахуан шьҭа сшызҭымҵуаз сеибганы, сҭахон ԥхыӡла, аха ԥхыӡлаҵәҟьагь сыгәнаҳан, цәыкәбарк ансықәҭәа сҿыхеит сцәырҳаны, саҳәшьа рыцҳа лсахьа сханы икнаҳан, ицон уи лылабжышқәа лҿыкәкәаны. Абас иагьԥсҭазааратәуп ари. Ари мифӡам, ус ами? Мифӡам, аха амифологизм аҵоушәа иоуп, арахь иԥсҭазааратәуп. Иаҳәшьа лхаҿсахьала. Уа ара хәыҷык агәҭыха, алахьеиқәрагьы ыҟоуп, аха иара убри аамҭа азыҳәан иабанӡаҳареики ари аԥхыӡ асиужет? Ипоезиа даараӡа аԥсуа философиа ҵак змоу ҩымҭақәоуп. Иаҳҳәап, 1973 шықәса рзы иҭыҵыз ишәҟәы раԥхьаӡа ажәеинраала иан илызкуп, «Сан» ҳәа. Убри ажәеинраала, ну, ибзиан исгәалашәоит, ибзиангьы издыруеит, абри иани иаби пату шрықәиҵоз, убри сара бзиа избон, исгәаԥхон. Зны иҟалеит, асы леит ҳшымгәыӷӡоз. Ааит, иҳәеит, сани саби рхала иҟоуп, иҳәеит, сымцар ҟалаӡом Кәтолҟа. Уара уабацо, атәыла бгоит, асы леиуеит. Убри даанымгылаӡакәа адырраҭара ианалга ашьҭахь, шьапыла дцеит, Кәтол аповорот аҿы даннеи, шьапыла дыбжьысны дцеит, сани саби рхала иҟоуп ҳәа. Ари сара даараӡа, ну, пату ақәысҵоит, избанзар, сани саби бзиа избо, пату рықәызҵо, уи уаргьы пату уқәиҵоит. Ишҭәаз иҵәыуа аласба, исеигәырӷьеит санаба, саргьы сасааит алаба, уқәымшәазар аласба, угәы иамыхәеи узышуеи, аҵла уаватәан узшуеи? Аҭак снаҭеит сласба, сгәырӷьеит сыбла уанаба, уԥшишь, амра шьҭа иҭашәоит, аҵла кахьыр ҳәа саршәоит. Ԥсабарала ахӡыргара зцәымӷыз уаҩын, убри аҟынтәи абри аҷынҷа хәыҷы ихадикылон, уи ажәеинраалаҟны иаҳәоит, ичычо дҟаларгьы, иаҳак дшазымырӷьацо, уи иара убриаҟара, нас, гәык-ԥсыкала ҿымҭ-ԥсымшь иаԥсадгьыл амаҵ иурц даҿын, иԥырхагоу дыҟазаргьы, убри иара идхалаӡомызт, нас, идҷаблаӡомызт, ԥсышәала ҳҳәозар. Уасил, ухаҵкы, иара изыҳәан ирҳәоит апоет-лирик ҳәа, уара уақәшаҳаҭума? Ҳәарас иаҭаху, поет-лирикуп, избан акәзар, иара хаҭала игәы иҵхоз, игәаԥхоз, игәамԥхоз, аԥсҭазаара дшазнеиуаз ауп еиҳараӡакгьы иаарԥшу ипоезиаҿы. Уи хаҭала иара изкума, изааигәоу иҭаацәа ирызкума, дзыдгылоу, дызцу, дызлоу, аус ахьиуа ирызкума, зегь акоуп, алирика иатәуп, ну, алирикагьы еиԥшым, иаҳҳәап, аграждантә лирикагьы изҳәаз еиԥш, абас иҟоу арҿиамҭақәа имоуп. Иалыскаауа убриоуп, Рауль ихшыҩ ауаҩы дзырхәыцуа, ауаҩы абжьааԥны иимбо, имаҳауа иара игәеиҭо. Уи аҟнытә ицәаҳәақәа ус баша-маша акгьы мыҩӡеит, ахыԥхьаӡара азыҳәан акгьы мыҩӡеит, ашәҟәқәа рацәаны исыжьындаз, мамзаргьы ажәеинраалақәа рацәаны искьыԥхьындаз, ус акгьы уԥылом. Ҳәарас иаҭаху, рызегьы еиԥшым, еиҟарам, иҟоуп еиӷьу, иҟоуп маҷк иаҳа иԥсыҽу зҳәаз, аха зегь акоуп. Рауль Лашәриа дпоетҵәҟьоуп ҳәа зуҳәақәо дреиуоуп. Сцар сҭахуп жәҩантәылаҟа уардынла, маӡас иаҵоу нмыжькәа зегьы сцарц, иҳақәхо амра снавсны, ҿымҭ гәыблыла егьырҭ амра ԥагьақәа рҿы снаӡарц, имҩасны ицап нас. Ашықәсқәа еишьҭала, мышкызны урҭ амра ԥагьақәа рҿы снаӡап, сыцәгьа, сыбзиа, ишәҭааз дад милаҭла саԥсыуоуп ҳәа сасӡаны сыҽхәап. Бара ибдыруаз сара сықәреи, нас сыгәҭыхеи сыԥсынҵреи, сгәы зеиԥхыӡуа амҩа ссирқәеи сжьиуеит иқәкны Аԥсынгьыри. Рауль ипоезиа ԥсыуа хәыцроуп, ԥсыуа философиоуп, аԥсшәа иацу, иатәу цәажәароуп, есымша иажәа ҿыцуп, ишьақәгылахьоу, еиҭарҳәахьоу акгьы дашьҭам. Сеихьа-сеиԥысуа амҩа сшану, сгәаҵа неиуа ацәаҳәақәа маҷым, иҩуеит Рауль. Ирҩашха еижәыло изааиуан ахәыцрақәа, аха ицәаҳәақәа аҽыҩқәа реиԥш имышьҭыкәа, ишақәнаго иаанкыло, иахьаҭаху иааҭгыло иманы днеиуеит, ахәыц еиҟәыршәаны дагәылаԥшуеит. Иажәеинраалаҿ есымша ҭоурыхк еиҭеиҳәоит, хшыҩҵакык еилиргоит, аидара изҵогьы гәеиҭоит. Иԥшқарахуп, ажәытәи аҿатәи ирықәлоуп, иҵаулоуп, анаӡа-ааӡара иацуп, иаамысҭашәоуп Рауль ипоезиа. Дырмит аҿара, Аԥсынтәыла, аҿыхара, аԥсҿыхра махәҿа, шьаҿацыԥхьаӡа гәҭыхам батәыла аиҿыхара, аҽмырхаара ахҿа, Дырмит ду икамҳауа аџьҵла аӷәӷәара, ахымтарра анҵра, аҽԥышәара, аҽԥашәыркра дацла, ахшыҩҵара, аҵеира аҵара. Иуа џьара аидара даҵан, бзиа ибон Аԥсынра, Иуа даԥсыуа фырхаҵан, баҩхатәрала иаԥигон аԥсра. Утәаны Рауль иажәеинраалақәа рыԥхьара аамҭа анумоу, аԥсҭазаара ушазхәыцуа убоит. Лыԥхала ирҿиара рацәоуп, иаашьҭыхны уаԥхьар улшоит ихәыцрақәа, игәҭыха, игәжәажәара, игәынамӡара, игәыхәтәыхьӡара, иаамҭара, итәымра, ипатриотра. Иуҭахуп, умыццакӡакәа Рауль уидтәаланы урҭ игәҭыхақәа рылацәажәара, игәаанагара азыӡырҩра, зынӡа иқәыԥшыз иччаԥшь абара, ҽазныкгьы агәрагара, иара ари адгьыл дагәҭылсуп. Владимир Константин-иԥа, ухаҵкы, Рауль Лашәриа иҟазара, шаҟа хкыла аҟазара илаз удыруеит, аха убарҭ инарываргылан, сара иԥсҭазаара сахьазхәыцуа, иҩызцәа, бзиа иибоз, пату зқәиҵоз, ивагылаз, убригьы даара иџьоушьаратәы иҟоуп. сара иахьынӡаздыруа, иареи уареи шәаҩызцәан. Ҳаҩызцәан, ҳаҩызцәан. Уи иара дыззааигәаӡаз Таиф Аџьба иакәын. Таиф. Ҽнак еибамбар ргәы иауамызт. Иашаны. Аиеи, ана аредакциаҿы еиқәшәозма, ҽакы, абра иааины аҟәараҿы абри, абра акаҳуа ахьыржәуа џьара рыгәҭыха еибыҳәан ианцалак ргәы ҭынчхон. Жәеинраалақәак ирыԥхьон, акы еибырҳәон, ҳаргьы урҭ ҳрыдыԥхьалан. Дара еиҳабацәан азыҳәан рацәажәара акыр иаԥсаны иҳаԥхьаӡон. Насгьы ахьӡ ду зманы ицәырҵыз, ашаеҵәа еиԥш ицәырҵыз поетцәан, уара. Рауль Лашәриа редакторк аҳасабала дырҭахын еиуеиԥшым авторцәа. Иаҳҳәап, уи апоетцәа ыҟан, уи апублицистцәа ыҟан, аҵарауаа ыҟан. Сара изласыԥхьаӡаз ала, убас иҟоу ашәҟәқәа 40 иреиҳауп. Иара редактор дызмоу аҭыжьымҭақәа. Избан зырҭахыз? Избан акәзар, иус ҟазарала дазнеиуан, абызшәа идыруан, аграмматика идыруан, изҳәаз еиԥш. Сылабжыш ашырҳәа ихыддылт шәнеибац амелодиа ансаҳа. Рауль Ӡыкәыр-иԥа иԥсҭазаара зегьы аԥсуа литература, аԥсуа бызшәа иазикит. Иара убас исҳәарц сҭахуп, Рауль Ӡыкәыр-иԥа ибзиан ишидыруаз аԥсуа фольклор, аԥсуа ҵас, аԥсуа қьабз, даараӡа дазҿлымҳан, есқьынагьы аинтерес иман. Рауль Ӡыкәыр-иԥа аԥсуа публицистикаҿы даара аџьабаа ибахьан. Уи иҩымҭақәа аҵак дус рыман есқьынагь. Зеиԥш дҟамлац аредактор иакәны даацәырҵит Рауль Лашәриа, аԥсуа телехәаԥшра «Шәнеибац» амелодиа анцәырҵуаз. Ссиршәа иахьанаало, иссирҵәҟьоуп аԥсшәа ахьанаало аекран, иҳәеит иара. Аԥсуаа ижәылаҵәҟьаны иааргеит аԥсуа телехәаԥшреи аԥсуа университети. Аха урҭ раԥҵара аҭахын, аԥсуа телехәаԥшра шьақәыргылатәын, иуадаҩын иазыҟаҵаз акадрқәа рыԥшаара. Рауль Лашәриа иқәшәеит аԥсуа телехәаԥшра ауыжәра ахтра. Иара иақәшәоз ажәа, иара иаҵанакуаз аамҭа иагәылхтәын. Апартиа аидеологиа, аԥсуа игәҭыха, ахақәиҭратә қәԥара, аҵарадырра, абарҭ ахьеилышьаз убра даҭахын ауаҩы, убарҭ зегьы ириааишаз, далашыҩкны даҿын абри аус. Уи аҩыза аусура азыҟаҵара мацаралагьы иауӡомызт. Ауаҩы ихаҭара аҭахын, ибаҩхатәра, иаԥсуара, ичҳара, игәацԥыҳәара, дзышьҭаз имҩа шнагаз, убри иара ишеиҿикаауаз. Адгьыл иадыруеит есымша ачҳара, ишахьчо зегьы инарҳәеит иара иус. Адырреи ачҳареи аҭахын зехьынџьара, абри аус даиааирц азы зегьы ираԥигозар акәын, иара убра дԥышәахеит. Ус иҳәон, баша дымцәажәароуп ажурналист. Иашаны. Ажурналист ииҳәо ҳәазароуп. Абри ауаҩ ииуа шыҟоу еиԥш, ииҳәогьы есқьынагьы иҳәазароуп. Баша ажәа ахархәара амаӡамызт иара ицәажәараҿы. Ажәа ҭацәқәа иҭахымызт. Бзиа ибаӡомызт. Рауль даараӡа дазҿлымҳан аԥсуа ҭоурых, аԥсуа культура, аԥсуа ҵас, аԥсуа қьабз. Есқьынагьы иара ихымҩаԥгашьаҿы, есқьынагьы ианубаалон абри иԥсуара, иламыс, ипату. Убри ныҟәызгоз пату рықәиҵон, иаргьы иныҟәигон аԥсуара. Избанзар, Рауль, сара иахьынӡаздыруа, иани иаби даараӡа дырзааигәан. Иан ибзиаӡаны, иԥшӡаны ԥсышәала дцәажәон, абри лбызшәа аамсҭашәа бызшәан. Аамсҭашәа еилыскааит. Аиеи, убри, сара сгәанала, иан илҿиҵааит ҳәа ауп сгәы ишаанаго. Абри аԥсуарахь имаз абзиабара, аԥсуа ҭоурых ахь имаз абзиабара, сара сгәанала, даанагеит аԥсуа телехәаԥшрахьы. Абра иара даараӡа иџьабаа дууп, даараӡа ирацәоуп иҟаиҵаз аԥсуа журналистика, атележурналистика ашьақәгылараҿы. Рауль Ӡыкәыр-иԥа иԥшӡаны дцәажәон иара ихаҭа. Ажәа хьанҭа ахаан ибызшәа иалаӡамызт. Убри азы акы сызҵаар сҭахуп, Гәарам Артиом-иԥа, ухаҵкы. Сара издыруеит, шәаргьы ишәҳәахьеит џьара, сара игәра згон ҳәа, ҟазак иаҳасаб ала. Ателехәаԥшра анеиҿыркаа, иқәԥаны иааргеит аԥсуаа, аха иара ашьҭыхра уи аҵкыс иласӡамызт. Убри аҟынтәи шәара, нас, режиссиорк иаҳасаб ала шәыҟазан, аха иҵегьы аҟазацәа аҭахымзи, иара адырра змаз, аԥсшәа здыруаз арԥысын, аха иара специфика аҭахын. Убри анаҩсангьы усҟан апартиа акәымзи аҳра зуаз, анахь шьаҿак уавагылар ҟаломызт, арахь шьаҿак уавагылар ҟаломызт, арахь уаԥсуарагь ныҟәугар уҭахын уҳәан, убри зегьы иара ишԥеиҿикаауаз, шәара уи шәицклаԥшуан, ҳәарада. Убри зегьы еиҿбаан акәын ишыҟаиҵоз. Рауль итекстқәа, ииҩуаз атекстқәа даараӡа имаҷын абри апартиатә бызшәа ахархәара иамаз. Убри есқьынагьы днавагылон. Днавагылон. Иаҳҳәап, абыржәы КПСС, ҟазарыла КПСС ацентр комитет аҿы ҳәатәуп. Ари ажәа есқьынагьы иҳәатәын. Убри иара, иаҳҳәап, хәыҷык аҳәоу иԥсахуан. Иахьа Москва, Кремль ирыдыркылеит ақәҵара. Иҳәаӡомызт ари, инеиҵыхны иҳәаӡомызт. Абри хаҭараны иҟалеит, ажәларгьы ирыдыркылеит. Избанзар, арҭ аҳәоуқәа, ажәақәа иур рацәаргьы имцхәхон. Адкылара алымҳаҿы, ну, уи имаҳауеи, ицәыхьанҭан аилкаара. Убри убыс ибзианы исгәалашәоит, убыс аныҟаиҵоз есқьынагьы ираиҳәон, иахьаҭаху, иахьаҭахыми, ахархәара амоуп, иара аурыс бызшәаҿы иахьаҭаху, иахьаҭахымгьы ирҳәон. Убри иара есқьынагьы абри ԥсуала аԥсуарахь ииаигон абри. Ишышәҳәоз еиԥш, ир аамысҭашәон. Ир аамысҭашәон, иашоуп, ииашаны ибҳәеит. Иара ҟазак иаҳасаб ала, нас, иԥсҭазаара зегьы адиҵеит, ишыжәдыруа еиԥш, аус еицыжәуан аханатә аҵыхәанӡа ателехәаԥшраҿы. Убри, нас, иара дцаанӡа, убри ирацәаны иенергиа, виртуоз рымҳәо, виртуозк иаҳасаб ала аус иуан. Ажәа ирхәмаруан. Ирхәмаруан. Убри ала сгәаанагара зегь ҳәоуп, избанзар, ииҳәоз ажәа уа узавагылаӡомызт. Шәаргьы шәмариаӡам зынӡа, напхгаҩык иаҳасаб ала шәышԥеинаалоз? Саргьы издыруеит сшыхьанҭаз, аха исҳәарц исҭаху, Рауль аус ицушьа даараӡа имариан. Абри ауаҩы инеиуа, иара иҿы инеиз, ахаан аӡәы имчны димацәажәаӡацызт, иаргьы имчны аӡәы дызцәажәахьаз ҳәа аӡәгьы дсыздырӡом. Иара саргьы дансацәажәоз, иаҳҳәап, иара ҟазшьас имам ауаҩы ииҳәарц ииҭаху ирҳәон. Убри даараӡа ииашоуп, избанзар, иҟоуп ауаа, абри ацәажәара уалагар, иудырҳәаӡом, зегь дара ирдыруазшәа, абри убысҟак дуаҩыразын, иара иҿы иааиз пату иқәҵан акәын дышиацәажәоз, пату иԥшӡаны диацәажәон. Нас исҳәарц исҭаху, Рауль ибызшәа убысҟак иԥшӡан, жәахьанҭала иацәажәара иунаҭаӡомызт аҭагылазаашьа. Газеҭушәа «Ажәҩан сакара» аеҵә нбанқәашәа збоит ҳәа. Ари арԥыс атипографиаҿы аус иуан, уара ибзианы иудыруеит, уаха шаанӡа, ҵхыбжьонынӡа убра аус иуан, нас дгәаҟха аҩныҟа дцоит, ушьҭа дааԥсахаха, абри ирҳәоит анцәа, уара иудыруа бызшәала дуацәажәоит ҳәа. Рауль Лашәриа аԥсуа поетцәа аӡәырҩы реиԥш Аԥсны ҟаԥшьы иааӡақәаз дреиуоуп. Саргьы сааӡеит Аԥсны ҟаԥшьы. Аԥсны ҟаԥшьы ҳԥышәа ҳнаҭеит, аԥсҭазааратә ԥышәа. Избанзар, агазеҭ аҿы аус зуа ауаҩы ақыҭахь дрышьҭуан, ақалақь ахь дрышьҭуан. Седру дахьымцоз иарбану, аредактор идиҵоз ҟаиҵар акәын, насгьы аџьабаа ацын. Рауль даара аџьабаа зхы иазырбоз журналистын. Ныхгыла-аахгылан акәым, уахгьы-ҽынгьы дтәаны, ипочеркгьы сгәалашәоит, ара икаллиграфиа акалашәаан, насгьы абни ҳара уажә ҳазлаҩуа, ана ручка башақәа ракәымкәа, иара абри марқьафла иҩуаз аручка бзиа ибон, амарқьаф иԥшаауан убри, абри инапы наниҵалак, абас аимбанқәа, абас, урысшәала уҳәозар, размашисто ҳәа иԥшӡаны дыҩуан. Убри пату сзақәын сара, иара иҿы акультура ҟәшаҿы аус зуан сара, цхырааҩыс, аидеологиатә ҟәша ҳәа аҟан аамҭа, ус иҟан совет аамҭаз. Убра сицын, акультура ҟәшаҿы сицын. Нас арра сыргеит, арра санига, ашәҟәқәа ҳабжьысуан, Џьома Аҳәба, сара, Денис Чачхалиа, Алықьса Гогәуа ишәҟәқәа, Аҵнариа, Рауль ишәҟәқәагьы еиқәханы иҟоуп исзиҩқәаз, Иван Ҭарба ишәҟәы еиқәханы иҟоуп. Сыццакуан акәымзар, иаазгон Рауль ииҩыз, иҟои ҳәа, сымгәаҟуаз, Иркутск сыҟан, Аԥсны иҟои ҳәа, макьана краганы саара, иҟаз иааинырсла-ааинырсланы, иҟоу убриоуп, Џьым ҳәагьы ациҵон, Џьым. Кәтолаа бзиа ирбоит Џьым, саргьы исгәаԥхоит. Абас Џьым ҳәа иҩуан, угәы ааирҭынчуан. Убыс дыҟан, нас игәы разын цәгьала. Џьара крыфара, крыжәра џьара ҳаннеиуаз, духылаԥшуан, амцхә ужәыр ҳәа дшәон. Иаажәыз бзиоуп, Џьым, аха ушьҭа уаҳа аӡәгьы ишәсыржәуам, саргьы исжәуам ҳәа, абас гьамала ҳаидиртәалақәоз дреиуан. Терент Ҷаниа, иара, сара, Сарион Ҭаркьыл данҳацыз ыҟан. Да, нас Славик Ҷыҭанаа рыцҳагьы ҳаицын зегьы, ҳаицымыз Гена Алами, нас егьи изҳәаз еиԥш ҳаицын. Владимир, ухаҵкы, иара абри аамҭа абас дышԥацәырнаги, дредактор дуны угәанала? Ателехәаԥшра анаадырт, ателехәаԥшра еиҳау ныҳәа ҳамамызт ҳара аартра, бдыруеит. Избанзар, арадио ҳамагәышьан, аха ателехәаԥшра рҳәон аԥсуа жәлар, иԥшын, иҳаут. Ианҳауа, ажурналистцәа ателехәаԥшра аспецифика здыруаз ихианы иузҭодаз иаразнак? Агазеҭ аҟны аԥышәа змаз аагатәхеит. Агазеҭ аҟынтә. Шамил Хәсин-иԥа Ԥлиа иакәын еиҳабыс иҳамаз, Гәырам Артиом-иԥа Мқәаб уи арежиссиор хадан, егьи аԥхьа Миша, Михаил Мархолиа даан, нас Гәырам редактор хадас даан. Ауаҩы даҳҭаххеит абри ҳазегьы иҟаҳҵоз, ибзиаӡаны знапы иҵызхуаз, насгьы ахшыҩ аҵазҵоз, аидеиа ҳазҭоз. Ари аредактор хада икабинет, имаҵура аштаб иаҩызан. Убра еизон ахшыҩзцарақәа, аидеиақәа, уажәгьы ус иам, ашьыжь ҳанааизоз, иахьа уара иҟауҵо иарбан сиужет, уара иаҳурбода, интервиу змухуада, узыҿцәажәода ҳәа, избанзар ажәлар ԥшын рыла ҭраа, ателехәаԥшра ҿыц барах ирымбоз, Рауль Лашәриа дааргеит, еибыҳәан зегьы. Са сыздырам уи ирыҵазҳәаз, аха иара Шамилгьы нас имдыруаз, Шамилгьы агазеҭ аҿы ус иухьан, егьин Ԥлиа даарган Рауль. Уи атекстқәа шгәеиҭоз, уи дшаҳхылаԥшуаз, аҿарҵәи акьарда, џьара имыцхәызар иамихуан, иазымхозар ибжьы аиргылон, убыс. Акәаԥқәеи аҿарҵәиқәеи сраӷоуп, иҳәеит. Иажәеинраалаҿы. Насгьы хыжәжәа-ҿыжәжәаны акәымкәа, дуабжьон. Дуабжьон. Акы акәзар утекст. Нас Рауль дзыԥхьаз амикрофонтә гәлаҵа, апапка ҳәа изышьҭоу, уи уаҳа ҽаӡәгьы даԥхьаӡомызт, аха ахантәаҩы, ателехәаԥшратә еиҿкаара, радио рхантәаҩы инапы нақәҵаны, главлит ҳәа ак ҳаман, цензурак уахь ирышьҭуан, нас иаауан. Амикрофонтә папка аҟамкәа аефир ахь уҭрыжьӡомызт. Рауль инапы зҵаҩыз уи амҳәыр аархоуп ҳәа иԥхьаӡон, уаҳа валашьа амамкәа убыс ала иҟаиҵон. Убыс дыҟагәышьан иара, аха данахьӡоз апоезиа уи уахгьы-ҽынгьы агазеҭ аҿы данаазгьы џьабаа ицын, ателехәаԥшраҿгьы аредактор хада илақәа ҭкәыкәаа, абри зегь даԥхьар акәын, уаха дахылаԥшыр акәын, аефир ахьынцоз дахәаԥшыр акәын, нас аизара мҩаԥганы иҳагу-иҳабзоу азгәеиҭар акәын. Аҭакԥхықәра ӷәӷәан. Аҭакԥхықәра ӷәӷәан, иара идагь ԥсыхәа амамызт. Иара, уара ишуҳәаз еиԥш, апоезиахь дышԥаиасуаз? Апоезиа акыр дагнархон уи, ҳәарада. Уи зылшо шьоукы аҟазар акәхап, зегьы еиԥшӡам уи, иаҳҳәап, иҟоуп поетцәақәак, башня из слоновой кости ҳәа шырҳәо еиԥш, убра дҭатәазароуп, дҭыҵӡом, аҽаӡәгьы дибар иҭахӡам, уброуп дахьыҩуа, иахьирҿио. Рауль зқәымыз еилашыҩкра дыҩуан, дыҩуан, иааиуан, абни ацәаҳәа, ацәалашәара ааиуан. Усҟан акәын ианиҵоз. Амнахьынтәи акы иҵанаҳәон. Иааиуан. Иааиуазгьы ишԥахазыноу, ижәбоит иажәеинраалақәа зегьы акалашәа иҟоуп, рызегьы акы рыҵаҵәахуп, акы рҳәоит иҿыцу. Са сгәанала, аԥсуа поезиаз аҭоурых зегьы угозаргьы, Иуа Коӷониа, Дырмит Иуа инадыркны аранӡа Рауль иҭыԥ ҷыда имоуп. Хәыҷык абри Анатоли Аџьынџьал истильгьы сгәалаиршәоит. Иашаны. Анатолигьы угәуҽанӡамкәа, апарадокстә хәыцра, апарадокс. Иашаны. Пушкин и гений парадоксов друг ҳәа баша имҳәаӡеит. Аартрақәа ҟаиҵон, аартрақәа апоезиа азыҳәан ахаҿсахьақәа иахьааигаз аилкаара цәгьаны, угәуҽанӡамкәа иааигон акы. Са исзыгәаӷьуамызт, ани изакәымыз иеигәаӷьуан. Уара, ари ас ҳәашьа амоума шуҳәоз, нас ҳәашьа амам ҳәа зуҳәоз ада ԥсыхәа амаӡамызт, абас иҳәамзар ҳәа урхәыцуа иҟаиҵон, уи идыруан, иара ицәа иалашәон. Арационализм аҟаӡамызт. Хәыҷӡак ыҟоуп арационализм. Нас абри ауаҩы ицәа иалоу атомқәа ҳәа акы имоуп, жәеинраалак. Уи абри афизикцәа ртема шьҭыхны абри алеиҵеит, нас иара кыр даԥхьахьан. Ауаа рахь дцәырҵны, абри саԥхьеит, ани сиԥхьеит, имода романқәа сыԥхьеит ҳәа иҳәаӡомызт, душьыргьы ихы дрыԥхьон. Англыз бызшәагьы идыруан. Англыз бызшәа, англыз ауп ҳәа соуп дзылгаз. Таиф анемец бызшәа идыруан, анемец бызшәа аҟынтәи ԥыҭчыҭқәак еиҭеигеит Гиоте, Гейне раагьы, Шьахәниа еиҭеигеит иҟаимаҭны. Раульгьы англыз бызшәа аҟынтәигьы акык-ҩбак еиҭеигахьан англыз поетцәа рҟынтәи. Избанзар, оригинал уажәы зынӡаск аӡеиԥш изымҳәозаргьы, аҵакы еиликаауан. Нас еиҭагақәа егьырҭ ирҿырԥшны иҟаиҵон, деиҭагаҩ бзиан иара. Аполитикатә текстқәагьы еиҭадыргон иӷәӷәаны, уахгьы-ҽынгьы. Аҵыхәтәаны Владислав Арӡынба «Те суровые дни» ҳәа ашәҟәы ҭижьит абри аибашьра анцоз, ООН амаӡаныҟәгаҩ ихада ихиҩуаз ашәҟәқәа, апарламент иаднакылоз, ҳлахьынҵа иадҳәалаз адокументқәа, убырҭ аԥсшәахь еиҭагазар сҭахуп, иҳәеит Владислав Григори-иԥа, убри аҟара аԥсшәа дахӡыӡаауан. Урҭ агәыҭшьаагаз амшқәа, «В те суровые» ҳәа зыхьӡыз адокументқәа, Ҳџьынџьтәылатә еибашьра иазкыз адокументқәа еиҭагоуп. Абраҟа иара, арас иаҭаху адокументқәа ахьеиҭеигоз, ажәа ҿыцк ала игалеит. Сара игәасҭаз, иҵегь алагалазар ҟалап, аха акы, иара ажәа, адокумент ахаҭа анҵахаҭа ҳәа еиҭеигеит. Сгәы иаанагоит, иманшәалан еиҭагоуп аԥсшәаҿы, иаҳәоит, иамуӡар, синонимк аҳасабала ҳхы иаҳархәар ҟалоит ҳәа. Ишԥеиҭеигеи, ма шԥеирцәажәеи? Убыс хкы рацәала еилаз, ҵкар рацәала еилан иара ибаҩхатәра, иҟыбаҩ акалашәа даан. Иуаҩрагьы. Иуаҩрагьы убыс иаан. Нас Рауль иазгәасҭарц исҭаху ҽакы, Николаи Рубцов, Алексеи Прасолов ҳәа ицәырымҵи абри Кожинов, ихаан Кожинов, урҭ ицәыригон иара ус еиԥш иҟоу, аӡә нахьхьи џьара Урыстәыла аҿы, Лыптәылаҿы ацәкыш даан, Иури Кузнецов ҳәа иаҟаз, значит, «Выходя на дорогу, душа оглянулась» ҳәа ассирқәа иҩуан, нас, егьи, убырҭ зегьы идыруан Рауль, иаԥхьа иқәын урҭ рышәҟәқәа, убырҭ аурыс поезиаҿы џьашьахәқәа зырҿиаз. Аиеи, уаналацәажәозгьы, уара уирцәажәон, аԥхьа дузыӡырҩуан, аиеи, егьи иҳәон. Нас исгәалашәоит, 89 шықәса азыҳәан абри арыцҳара ду анаҟала, Рауль Лашәриа иашьцәа ҭахеит, рыцҳа, Лашәриа абра ирымшьи, аиҿахысрақәа, аиҿагылара анаҟаз абра ашҭа ҟаԥшьаҿы, ацҳа ҟаԥшьаҿы ианыршь, анс рҳәеит, арс рҳәеит, аԥсыбаҩ гашьа моуит, рыԥсыбаҩ, дара Лашәриа аишьцәа иҭахаз, Кама лаби лаби иашьеи. Абарҭ Рауль Лашәриеи Мушьни Лашәриеи иргарқәхеит мшынла. рашьцәа рыбаҩ, 80 шықәса рзыҳәан. Уи ашәарҭа аҟан, амшынлагьы иреихсуан, егьиуан, аха аԥырыга ала иргоит рҳәан, ишаԥсуааз анеилыркаа, мап ркит ақырҭқәа, ирырымҭаӡеит, Аԥсны аиҳабы Кобахьиа дуӡӡа ҳәа адҵа ҟаиҵеит, аха уи аҭоурых аҿы иануп. Мамои, урҭ ҳа иҳаӷацәоуп рҳәан, абри заҵәы иҟаиҵозма, ауаа ҭахеит, ԥсыбаҩ мшынла агара рықәшәеит Раули Мушьнии. Мушьни иҩуеит ипоемаҿы убри атәы, Раули сареи аҵх ҳалыхәхәа ҳашьцәа рыбаҩ анаагоз ҳәа. Убри аҟынтә Рауль убырҭқәагьы дрылагылан, аганахь дгылаӡамызт, ажәлар ахьгәаҟуаз даан. Уи зынӡаск абри ацәқәырԥараҵәҟьа далагыламызт, аха иахьаҭахыз иҽагьижьӡомызт амилаҭ хақәиҭратә қәԥара, напаҵаҩра ахьаҭахыз, шәҟәқәа ахьдәықәҳҵоз иаҵаҩуан. Абас иҟаз баҩхатәра ду злаз ԥсуа хаҵан. Ажурналистикаҿы убыс иҟалеит, ҳаамҭазы, нас, иара иаамҭазы иреиҳаз редакторк иакәны, иреиҳаз ажәа ахылаԥшҩы иакәны убас дҟалеит. Аҭакԥхықәра ӷәӷәа имаз уи идыруан. Аҭакԥхықәра убри зегьы-зегьы ҟазҵаз, ҳәарада, иҭакԥхықәра иара убри даналацәажәоз, агазеҭ аҿы аус аниуазоума, аредакциақәа рҿы аус аниуазгьы, аҭакԥхықәра ӷәӷәа шимаз убри убоит. Убри ипоезиаҿгьы ианыԥшуеит убри ибаҩхатәра, иаша. Елана Бабо, сгәанала, бара бзыҳәан дҿырԥшыгоуп даара. Уи азоума бара ажурналистикахь бызцаз? Ҳәарада, гәыбылра сылазҵаз иара иоуп. Схы здыруанаҵы, сгәы иаанагом уаҳа акы даҽакгьы сазхәыцхьеит ҳәа, амала иара иҭахӡамызт. Иара иҭахӡамызт, нас ушьҭа аиҳабыратә классқәа рҿы сҩадасны ажурналистика алысхуеит анысҳәа, иара исеиҳәеит, дбафоит, дбаҟаҟоит, ибызгәамҭаӡакәангьы былбаанадоит ҳәа абас сеиҳәеит Инна. Уи изиҳәаз иара дпоетын, уи иоуп изиҳәаз. Уи изиҳәаз, иара са сгәанала, иара изиҳәаз ажурналистика, еиҳаракгьы ателехәаԥшратә журналистика абзиабара иамаз идыруан, сгәы иаанагоит, еиликаауан ҳәа, знык уи агәыбылра анук, уԥсҭазаара зегь ма иара иазукроуп, уаҳа ҽакы узыҟаҵаӡом, ҽакы ухы узазкӡом ҳәа. Исыгәҭасуаз сара ҭымра-ҭырмара, сырцәымӷыз сдыргылоз хара, Аԥсынра исыхьнагӡаша меиҭымрак, чҳашьа змаз зегь зычҳаз Аԥсынра. Уа имҩасуаз, ибжьаӡуаз, ихнымҳәуаз, сыгәхьааган сымшқәа зегьы, сара сахьынӡаҟоу исзымҳәаз, мышкызны ирҳәароуп уеизгьы. Аԥсынра сыхьнагӡаша меиҭымрак, чҳашьа змаз зегь зычҳаз Аԥсынра, сара сзы иканарԥхашам аԥсымра, згәы дунеиҵас иҭбаау Аԥсынра. Даараӡа дхатәра дуны, уаҩы ԥшӡаны дҳаман, ахшара бзиа рааӡеит иԥшәма хазыни иареи. Ибызшәа цқьарала даргьы рқьышә иқәкуп абри ахаара-бзаара. Абжьыуаа рҿы еицырдыруаз ауаҩнага Ӡыкәыр Лашәриа 15 шықәса длышьҭан Бидаҿ Кәыҵниа-иԥҳа Кьамсыс, димгаргьы имуит. Убас алагьы аҭаацәа ссир аԥиҵеит. Лара иашаз аԥҳәыс аҳкәажә ззырҳәоз лакәын, еизарак лара дыҟамкәа имҩаԥыргомызт. Аԥсуа ҵас ныҟәызгоз аҭаацәара ирааӡеит зџьынџь иагәҭылсыз ахшара, аиҳәшьцәа Раиа, Римма, рашьа заҵә Рауль. Иахьа баб даныбгәалашәо, нас баб игәыбылра анаҩсангьы иаҳа ибзымхо иарбану? Саб изкны сгәалашәарақәа рызегьы, хымԥада, ԥхаррак рыҵоуп. Исҳәар сылшоит, даараӡа абри ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа зегь рацәажәашьа идыруан. Сан ишазгәалҭаз еиԥш, абри ҳара ҳаҩныҵҟа абас ибжьы ҭыганы, ибжьы рымчны ахаан дҳацәажәо сара исгәалашәаӡом. Иара ҳаныхәыҷқәаз иакәымк ҟаҳамҵакәан ҳхәыҷқәан, аха убри убас иаҳзааигәан, убас дҳацәажәон, ҳара иԥхаҳшьон. Еснагь дҳалабжьон, иаҳаиҳәон. Иара абри уалны идызшәа зегь рыцхыраара акәын еснагь дзышьҭаз. Абри ҳара ҳаныхәыҷ нахыс еснагь иҳаиҳәон, иахьынӡашәылшо ауаҩы шәицхраала, шәхы ившәымган, иахьынӡашәылшо, амала абзиарак изыҟаҵаны, нас аԥсҭазаараҿ аимак-аиҿакқәа ҟалоит, шәеицәыхьшәашәар ҟалоит, шәеизыҟазаашьақәа аҽаԥсахыр ҟалоит, ахаан иаҽԥнышәымҳәан ҳәа иҳаиҳәон. Убри еснагь сара исгәалашәоит, ишәзымхои ҳәа шәсазҵаауазар, иара дҳазхаӡом, аиаша азыҳәаны. Иахьатәи аамҭа азыҳәаны зегь рыла ҳабзиоуп, ҳахшара, ҳаԥхьа, ҳашьҭахь зегь рыла. Абри зегь иара ибла иабар ҳҭахын, хымԥада. Уа агоркақәа рҭины иаауп. Иашану? Уа узхалома агорка? Схалоит. Иашану? Уара шаҟа шықәса ухыҵуагьы удыруазар ҟалап. Игоркагьы схалаӡом уа. Иашану? Ара скаҳауеит уа. Нас ушьҭызхуада укаҳар? Сара Мардуан ахь Амардуан ала ухалоит. Схалар сҭахым Мардуан ахь. Иара абасҟак апоезиаҿоума, ажурналистикаҿоума, аиҭагаҿоума, абасҟак иԥсы зиҭаз, иԥсы зыхҭниҵоз аԥсуа бызшәа имаҭацәа рҿы ишԥаҟоу иахьа? Иахьа имаҭацәа рбызшәа шԥаҟоу ҳәа, уи иԥсшәа аҟынӡа дара зынаӡа рбзиоуп, аха сара уи сақәгәыӷӡом. Иахьа имаҭацәа аԥсшәа рҳәоит, хымԥада, избанзар ҳара аԥсышәалоуп аҩны ҳашцәажәо, ҳабжьара, уи аҩны ҩныҵҟа адәахьы ҳәа акәӡам. Ҳара ҳзыҳәан ҳҭаацәа рзы ихадаратәу аԥсуа бызшәоуп. Еснагь иара убыс ҳаиҳәон ҳаныхәыҷқәазгьы, адәахьы излашәҭаху абызшәа, аҩныҵҟа аԥсшәа ҳәа. Абри ахдырра ҳаман иҳазҳаит ҳара. Сара зны-зынла игәасҭоит, ахәыҷқәеи сареи абрахь, мама лахь ҳанхалогьы, абра урысшәала ҳаиуазаргьы, шәхымс санахыслак, абри автоматикала, абри рефлекторно рымҳәо урысқәа, абас ахьышәҭҳәа аԥсшәахь сианагоит. Ну, избанзар, уи иахьакәӡам ианалагаз, ари схы здыруеижьҭеи ус иҟоуп азыҳәаны. Иахьа ахәыҷқәа, нас саҳәшьа лхәыҷқәа аӡеиԥш ирҳәоит аԥсшәа, уи иахьа аҳәаԥаҳәа дирҿоуп. Ирыжәлои урҭ? Аграа, Закан Агрба еицырдыруа ауаажәлар аполитикатә усзуҩ, нас Аԥсны амилаҭ хақәиҭратәқәа, аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара иашьагәыҭқәаз иаҵагылаз иреиуоу ауаҩы иҩнаҭа дыҩноуп иахьа саҳәшьа исышьҭанеиуа. Урҭ ахәыҷқәа хьаҳәа-ԥаҳәада аԥсшәа рҳәоит. Сара стәқәагьы рҳәаӡом ҳәа сызҳәаӡом, аха нас сара иҵегьы еиӷьзар сҭахуп, ҳәарада. Урҭ акыр нас срацәажәоит сааҟәымҵӡакәаны, рабду иҭоурых рдыруеит, рабду, раб иганахьала деибашьуан, уи иҭоурых рдыруеит, дыззеибашьуаз рдыруеит. Сара саб ииҩуаз, зиҩуаз рдыруеит, абызшәа дшазыҟаз рдыруеит. Нас иара ателехәаԥшра иаду иџьабаақәагьы урҭ зегьы рдыруеит, ирзеиҭасҳәоит. Са сҿыхеит, са сгылоит, са снықәтәеит адәы, амра ԥшӡа сԥылоит, исымхуа снапы. Са снеиуеит, са сҭынчуп, са сгәы еилашуаз, ахаҳәцәгьа сџьынџьуп, ишхәыцуаз, ишлаз. Са снеиуеит, са сышьхацәа, сырхацәа рбоит, аӡаӡацәгьа ашьацраҿ ҟәынушәа избоит. Са сҿыхеит, са сгылеит, са снықәтәеит адәы, амра ԥшӡа сԥылоит, исымхуа снапы. Саҳәшьа еиҵбы дааӡаҩуп, ахәыҷбаҳчаҟны аус луеит, ахәыҷқәа рҟны аус лымоуп. Лара аҭаацәа, нас, саб ихшаз рҟынтәи, аҭаацәа ҳҟынтәи зегь раҳа сахьалагьы, ҟазшьалагьы еиԥшу лара лоуп. Абри иара дышҭынчыз, мыцхәы дшымцәажәоз, абри ихаҭаԥсаҭа лоуп лара, ахаҳә рыбжьоуп. Еснагь иаҳҳәоит, Нара, иҵегь бцәажәозар ҳҭахуп ҳәа, избанзар, ҳа ҳцәажәоит, нас ҳара иаҳа даҽа ҟазшьак ҳамоуп, лара абыржә дшыҟоу еиԥш дҭынчуп еснагь. Папагьы ус акәын дшыҟаз, ҳара ҳабжьы рацәаны ас ҳанааидтәалалак, иара дӡырҩуан. Иара дӡырҩуан, нас аҵыхәтәан аихшьаала, абри иаҳҳәо зегьы аихшьаала ҟаҵо, жәакала иааҿахиҵәон. Жәак иҳәон, убри акәаԥ аргылон, еснагь ус иҟан. Елана, акы сбызҵаауеит, бара базхәыцхьазма бани баби реизыҟазаашьа? Сазхәыцхьан, ҳәарада. Сара сани саби, нас хәыҷык шьҭа сҩадасны еилыскаауа саныҟала, ақәра ирыбжьаз 20 шықәса хәыҷӡак инацны ирыбжьан, абри, нас, усҟан унхәыҷу, зынӡа 20 шықәса аамҭа каамеҭушәа убоит. Дара уахьаарыхәаԥшуаз уиаҟара руҭаӡомызт, избанзар иара икан бзиан даараӡа. Сыԥсҭазаараҿы снап сгәы инадҵан исҳәар сылшоит, абарҭ рыбжьы дуны, рдуны, лара иара диацәажәо, иара лара длацәажәо, ҳара ҳшахааным уҩыза ҳәа. Аусура аҟынтәи данааилак, ус дара шамахамзар еицаауан аусура аҟынтәи. Аха иҟалалон ус, иара аԥхьа данааиуаз. Раԥхьатәи азҵаара иҭиуаз шәан даахьоума? Раԥхьатәи азҵаара. Аҩны дыҟамзар иҭахӡамызт. Мап, аҩны дыҟамзар иҭахӡамызт, шәан даахьоума ҳәа уи раԥхьатәи азҵаара акәын. Дмааӡац сҳәон иара дҵаанӡа, уаҩы зегь ҟалахьан. Иара, лара ахаан длызныҟәаӡомызт, абри дсеиҵбуп, абри нас сара еиҳа аԥышәа сымоуп, еиҳа сеиҳабуп, еиҳа сажәа иалнадароуп, мамзаргьы еиҳа здыруеит ҳәа. Мап. Сара убри даараӡа акрызҵазкуа урокны исыԥхьаӡоит, сара схатә ԥсҭазаараҿ, схатә ҭаацәараҟны анаҩс хархәара зысҭаз, абри аҩнаҭа идәылган са сыҩнаҭа ахьы ииазгаз акәны исыԥхьаӡоит, абри аконсенсус ҳәа изҿу аицәажәара, аҭаацәа еицәажәаны, рҳәоу еиқәшәаны ирзеиԥшу акахь анеира. Зулета Шука-иԥҳа, бара убас иԥшӡаны бтәоуп абыржәы, бхәыҷқәа, бмаҭацәа, бара насыԥ бымоуп ҳәа бхәыцуама? Насыԥ сымоуп, ииашаҵәҟьаны. Схәыҷқәа рыла сгәы дууп, сгәы сыхьӡом, иманшәаланы, аҩнра иҟоу маншәаланы иҟоуп, рхәыҷқәа, дара рхатә ҩызцәа зегь рыла иахьа акы, ҽԥныҳәак акы сыманы сыҟам, сгәы наӡоуп. Убыс еиԥш аҭаацәа срыланагалеит, иара иҭаацәа убыс. Мышкы сықәра сыдмырдырӡеит, исывагылан убриаҟара. Зны-зынла иаргьы иасҳәон, спаспорт аҟны сықәра маҷзар ҟалап, аха гәыла ҳаиқәлацәазар ҟалап уареи сареи ҳәа егьараан исҳәахьан. Ааи, егьараан иасҳәахьан. Дуаҩ ҭынчын, ачҳара иман цәгьалаҵәҟьа. Иусутә рацәаны иман, нас ақыҭагьы ҳалахәын, ақыҭа рахь ҳцон, уахьгьы аҟаҵатә ыҟан, иҭаацәа рыԥсы нҭаз, нас ақыҭа ишыжәдыруа еиԥш иацу акәамаҵамақәа. Уахьгьы ҳаивагылан, ахаан ихалагьы акгьы идырҟаҵаӡомызт иҭаацәа. Ааи, ҳаргьы ҳаниахьӡа, абри иара дзаҵәуп ҳәа зегьы абри ҳахьивагылаша акәын ҳзышьҭаз. Иара поетк иаҳасабала, иажәеинраалақәа дшырзыҟаз, ипоезиа дшазыҟаз, ишәҟәқәа анҭыҵуаз, данбагәырӷьоз дара рзыҳәан, ддыргәаҟуазма, ианиҩуаз, убри хәыҷык, убри поетк иаҳасабала, ажурналист итәы есымша иаартуп, иубоит, инапкымҭа аҟны мацара адагьы аԥсҭазаараҿы дубоит, поетк иаҳасабала ишԥаҟаз иара, вот, игәеисра, иԥсҭазаара? Ицрыхақәоз иҵегь рацәан иԥсҭазаараҿы, аха аԥхьа иргыланы имазар ҟаларын абри ипоезиа. Ааи, уахгьы-ҽынгьы, уаха сааҭ 3 рзыҳәан уааԥшыр дыҟаӡам, дышьҭаӡам, астол дахатәаны акы иҩуан. Даже ақыҭарахь ҳанцоз, есымша агазеҭқәа аахәаны иҳаманы ҳцон. Абри Кәтол ҳнеиаанӡа амҩа ҳақәнаҵы, агазеҭқәа зегьы нарҳәы-аарҳәны иҩуан, аручка есымша усгьы иџьыба иҭан, акалам, ипоезиа уи аԥхьа игылаз усын са сгәы ишаанаго ала. Ишәҟәқәа рҭыҵра. Ишәҟәқәа рҭыҵра уи иара деигәырӷьон, саргьы иара иаҟара сыҵәҟьа сеигәырӷьон. Нас акьыԥхьрахь ирысҭеит, ицәыҵәыҵәын иҳәалак, есымша дыскуан, иҭымҵӡыси, уажәыгь иҭымҵӡыси ҳәа. Дреигәырӷьон, хымԥада. Дышәзаԥхьалозеи иажәеинраалақәа, мамзар ирмаӡозу? Мамоу, даҳзаԥхьон, даҳзаԥхьон. Арҭ аныхәыҷқәаз иаҳагьы ақыҭараҿ ҳанцалак, уаха ҳҽааиларганы ҳанаатәалак, Алиоша Лашәриа иажәеинраалақәа даҳзаԥхьон. Ааи, даҳзаԥхьон. Зны-зынла санамхаҵәуозгьы ыҟан сара иара данаԥхьоз. Арҭ бзиа ирбон, изыӡырҩуан цәгьалаҵәҟьа, иара иаԥхьашьагьы акалашәа иҟан. Рауль Лашәриа, Мушьни Лашәриа, Алықьса Лашәриа рыхҩыкгьы Кәтол иалҵыз уаауп. Дара уаҩы иламҩашьо, иузымԥсахуаз уаан рыхҩыкгьы, ҳәарада. Арҭ еизааигәоу абра еидынхало, Рауль иара иҭаацәара дызлиааз, Инна, даараӡа инагаз ҭаацәаран, иаҳәшьцәа ҩыџьа, иан, иаб, иара иан лакәзар, даараӡа иҟәышыз ԥҳәысын аԥсҭазаараҿы ахьлыхәаԥшуаз. Иаб иакәзаргьы убысын, ишьуаашь зырҳәоз аҭаацәара далиааит Рауль. Уи аганахьала, иашан, иара иаб ихәыҷҭаарамца убри имырцәаӡеит. Имырцәаӡакәа еснагь ихылаԥшуаз иара иакәын, абрагь иара иажәеинраалаҿгьы иҳәоит, ақалақьгьы ақыҭагьы сеицырзеиԥшуп, аха иаҳа сахьхәарҭоу абра акәзар ҟалап ҳәа иажәеинраалаҿгьы иҳәон, убрагьы абрагьы, Аҟәагьы Кәтолгьы иара дрыбжьан, иҩны ихәышҭаара аиқәырхара даараӡа ахәышҭаара иазкугьы ажәеинраалақәа имоуп, иашҭа ԥшӡа иазкугьы ипоезиаҿы аганахьала ҳцәажәозаргьы, «Схәышҭаара амца» ҳәа ажәеинраала имоугьы, уи зынӡа иссирӡангьы иҳәоит, абри иара ихәышҭаара амца аиқәырхара иара идлаԥса аӡәы ишилымшо, ишԥеиҳәеи, дарбан, сара соуп. Сыҟоуп сара сџьынџьыз, сышьҭыбжь мыргаӡо. Хир ибом исшьычыз, схаҭа иџьасшьоит сымч, сыҟоуп сара сџьынџьыз, са схәыцхьеит уи сшырҭынч. Кырынтә џьым суазырхьеит, сыбӷа иҭасхьеит џьым, аџьынџь захьӡыҵәҟьоу здырхьеит, аџьынџь захьӡыҵәҟьоу џьым. Сара агәаҟра исхызгаз мца шоуран исзынхашт, сабацәа сызхылҵыз рыԥсыбаҩқәа нысхашт, сызқәа ҭыԥ сызҭынчхом, схаҭагьы суаҩӡам, сыдгьыл хаара сџьынџьхом, нышәхоит, харак сҵам. О, срыцҳашьа, усыдгыл, цқьа урызхәыц ҳзыхшаз, урҭ абаҩқәа са сыдгьыл мцаны ишхәыҵҟьо збаз. Иара абрахь аныҟәара, агаҿаҿы аныҟәара бзиа ибон, иаҳҳәап, амшын азыҳәангьы ишԥеишьа, ацәқәырԥақәа амшын ршьа-лашьа инуеит ҳәа, уи ажәа ссирқәа. Апоет ашьхыц еиԥш есымшакы дашьҭан, даангылар акы дагарызшәа, ирлас дзырҳаҵҳаҵоз акы даман ицон, даартын дыхьчаӡамызт, ҳәарада. Аибашьра дызлаԥшыз иԥсы ҭнахуан, ирҿиара иагәылоуп уи аибашьра аҳауа ашәарҭара, ахьаагара, агәаҟҵәаҟра, иуаажәлар рнеишьа. Анцәа иҿаԥхьа мариала умашшын, иҳәеит апоет Рауль Лашәриа, аха уи аибашьра инарҳәеит акыр ажәа. Ус дыҟоуп аӡәы, згәы зегь аныҩыз, зцәа амба дҭаӡаз, амбатә зычҳаз, абрантәи шьоукы жьақәоушәа ианыҩыз, адунеи ду ианырыртә зыбжьы азырҳаз, еснагь уи аԥсыцқьа ахьыҟазар акәын, ижәлар ихьчарцаз дгылеит иара, изырҩода зусҭа, ҳхақәиҭра ԥшьаракәа, ӡәыр алахь иҷышәарц даҿума Аԥсынра? Уа ҳагәнаҳа даҵалт наӡаӡа ақырҭуа, ҳдоуҳамч аҿаԥхьа абар деилышшоит, ҽыгәбал хақәиҭрам, иҳамоу ахақәиҭра акәадыр аҟәына хьыршәыгәқәа лашоит. Ибзымдыруа жәеинраалак ҿыц иаацәырыргаргьы баԥхьар, баб ишитәу бдыруама? Исзымдыруа ажәеинраала уажә амц сҳәаӡом, истиль даҽакы иаласырҩашьаӡом, абыржә иажәеинраалақәа акы нмыжькәан зегьы исзаԥхьар, зегьыҵәҟьа сгәалашәоит абыржәы ҳәа, аха нас ҳҭаацәараҿы ихәыцшьа здыруеит, ҳәарада. Уажә иаҳҳәап, абар иахьа хымшуп, саб аԥсхыхра даҿуп, алҩақ иалҵны иаауашәа силеиуа ҟьашьуп. Уахынла ҳшеикәшо мацара иҳаршоит, итҟәацуа, иԥжәо абомба ҳжәытә ҩн аркәашоит ҳәа абри иажәеинраалаҟны иааго ацәаҳәақәа сара исгәаланаршәоит, исгәалашәоит ибзианы, сабду, нас, иара саб ҳәа дызҿу, дбарџьеиуа данышьҭаз, сара исгәалашәоит, уи аибашьра анцоз аамҭоуп, абомбақәа аката-катаҳәа ҳаҩны ианақәҳауаз, ҳаҩны ҳаҵраҿы ианкаҳауаз, ҳжәытә ҩны анышьҭыԥоз, уи ауаа метафорала акәӡам ишҳәо, ус иагьыҟаҵәҟьан, абас иахьгылаз ишьҭыԥон. Уаҟынтәи убри санаԥхьо, сыбла иаахгылоит. Саб дгәаҟуеит, дбарџьеиуеит, уажәы-уажәы иҳәоит, иухьзеи уара, убџьар аҽашҭа иҭоу ргоит ҳәа. Уи дызҿу, нас, аԥсцәаҳа ихалахьан ушьҭа, аԥсуаа ари ҳагәрахаҵарақәа ирыдҳәалоуп уи, аҽы ҽыцыҩ-цыҩк иашҭа иҭоушәа ибон, аха убысгьы иҩуеит, нас лаԥшыла еимыздоит ҳамӡырхха, арҭ ҟәацгақәа роуп ушьҭазҵаз еимырӷӷа ҳәа. Нас иаб иибо иара ибаӡом, нас абри аамҭак азтәи ацәаҳәақәа бжьдоуп убра, сгәы иаанагоит, уи шамахамзар иуԥымло стилуп ҳәа. Ус са исыдыскылоит. Еиҳарак дызлацәажәо, абри иаҳҳәап, иглобалтәу Аԥсны зегьы зҵазкуа ажәеинраалақәагьы имоуп, нас абри ажәлар зегьы рыхьӡ агәаҟра зҭазыгӡо иаҳҳәап, аха уи анаҩс иара еиҳарак дызлацәажәо хаҭала абри ҳара ҳҭаацәа ирыдҳәалоу абас ахәҭаҷқәа, ахәҭаҷ ссақәа, уаҩы ила, нас, атәы ззымдыруа, ҳаззымдыруа ибла иамбо, аха ҳара аҭаацәа еилаҳкаауа. Ҳанацәа иршәырҵыз ашәы хдырҵәахьоума, дихьоума мшәан зхала знышәынҭра зжуа, ибжьы нҭыган ԥсуак, уаҩҵас дыччахьоума, ҳаԥшԥеиԥш рыӡбома аԥсшәа ззымҳәо абжьқәа? Анцәа ду ибарҭоуп, аԥсуаа зегь ҳшыҩкра, ҩысҭаа мчык ҳаҵам, цәгьашәа ҳаибарххоит, ҩаԥхьа Аԥсны, уазгыл са сыхшыҩҭра, уара иуеиԥшу дымгылар, ҳхақәиҭра ҭахоит. Адәахьы ихьтәым ркатылха амацәыс аԥсҭҳәа инаҵәоит. Рауль Лашәриа игәы ацԥыҳәа игәы зҭаны аԥсуа культура аус азиуан. Уи абзиабара дахнаԥааны, деигәырӷьаны, ииҳәозгьы ииуазгьы еилыхха днеиуан. Ажәлар рдоуҳа, рхәыцра, рынарха, рымца ажьираҿ еиԥш ирҭәуан, иаргьы иҟазара аӡрыжәуан. Уи зегьы дышьҭызхуаз, дзырԥеиԥеиуаз мчны ишыҟаз убоит. Ауаҩы идунеи дзықәу абри архнышьна шеиԥшьу еиԥш абиԥарақәа реиԥшьра зегьы-зегь зызку аԥсҭазаара ауп. Ус анакәха, абри адунеи аԥсҭазаара аҭахызар акәхап. Ҳара Аԥсынра зџьынџьу аԥсуаа, дара иқәынхо зегьы, иахьа ҳажәлар ус еиԥш аамҭа рзыҟалан иҟоуп, абри амҵәышә аҵлаҿы инкақәхо еиԥш, маҷк икақәхазшәа, маҷк ҳзеиуоу ҳзымдыруазшәа, аха сара сгәаныла зегьы иреицәаз ашықәсқәа ҳархысит. Бара бгәанала, дызусҭада баб иахьатәи, иара даныҟам, иахьатәи аԥсуа поезиаҿы, иахьатәи аԥсуа журналистикаҿы? Маҷк ԥсуала иԥшӡаӡам, анаҩс исҳәо, аха ҳәарада, уи сара дахьсабу анаҩсгьы уи бӷа ӷәӷәаны исымоу сызхыҽхәо акәны иҟоуп, аха уи сара дахьсабу анаҩсгьы, ҳәарада, ас еиԥш иҟоу ауаа ирҭынхо ари акультура дҭынхоуп, амилаҭ иртәуп, амилаҭ ирҭынхоуп. Хаҭала сара саб, сгәанала, аԥсуа журналистика ашьақәгылараҿы иҟаиҵаз еилагала рацәоуп, «Амшеикәшара» ахьӡ мацара инаркны, Алықьса Гәыгәуа имоуп «Ашықәс еикәшара» ҳәа, нас ажәабжьқәа ушьҭа ахьӡ рыҭара анаҭахха, ҳхәыцит, ҳаиҭахәыцит, абри иҳәеит, саргәаҭеиуан, сгәы иҵхон, аха схшыҩ аҟны сахьӡаны исызкуамызт, иҳәеит, ицәырҟьа-цәырасуан, аха, иҳәеит, убри аҟынтәи, нас абри ашықәс ажәа амш ала ирыԥсахын, «Амшеикәшара» алҵит. Ҳәарада, сара сзыҳәан зегьы ирхадараны иҟоуп ихьӡ ахьыцқьоу, хәынгарак иахьалаҟьашьам. Еснагь сахьнеилакгьы, сназыдгылалакгьы, уи са схала сакәӡам, саҳәшьцәагьы ус ргәы иаанагон, ашәқәа зегьы ихьӡ иаҳзаанартуан еснагь. Рауль Биԥҳа аума анырҳәалак, саргь саҟара сыцлон, избанзар уи иазҵаауаз убыс ихцәажәон. Абри «Аԥшақәа ргәил» ҳәа шәҟәык ҭижьит уажә исымбеит санаауаз. Заур Џьота-иԥа Арӡынба, абри атәыла аӷба рныҟәара аиҳабы иаҳаит, абри Рауль ишәҟәы ҭижьыр иҭахуп, аха аспонсор димоут иҳәан, иаажәга, сеицыжьуеит иҳәан. Изҭижьт, иреиӷьу шәҟәқәа иреиуоуп. Убри «Аԥшақәа ргәил», убра жәеинраалак ыҟоуп, Инна, уи гениалтә жәеинраалоуп, иара игәаҭаӡам, ҳара ҳпоезиа гәарымҭаӡац шьоукы. Ирызнагатәуп, аҿаргьы ирҭахыми атеатр аҿы актиорцәа аԥхьара. Иаразнак иҭамацәеит сгәаҵан, скаҳарцгьы сыгхеит аԥсык, ахацәа сакаса дук иаҵан, ирышьҭалан иааиуан гәыԥҩык. Исԥылеит урҭ дәык агәҭаныҵәҟьа, иҭакәаҳа иҟан рхырҿқәа, кыр иагын уахьрыхәаԥшуаз рыцәа, имҩашьахуа ирысхьан ақәа. Сыԥсы ҟадыџь ҵааума, сзыцәшәазеи, ма шәақь мыждак сыхьӡала еиҵоу? Ҳаи, џьушьҭ, гәаҟрас шәзықәшәазеи, изсакасада шаанӡа шәызҵоу? Аҭара иҭҟьарызшәа сгәы ҭыԥон, исныруан, ӡымшынк сԥынгылт. Сызҵаара аҭак ахаҭыԥан рысакаса ҵаҟа инадыргылт. Ианын уи аԥсҭазаара ԥнашәаз, схаҵкыс сзықәгәыӷуаз иаҳа. Иблыртә амца ашоура иҭанаршәыз, ичмазаҩ гәаҟыз аԥсуа идоуҳа, ихҟьан наҟ ашьха пасыла сгәы иҭыҩуан имыткәмаз ашәак, аҵәыуашьа сақәымшәо сгылан, игәыжьжьагаз сызҳәомызт ажәак, ирҭахымызт ахацәа акраҳарцгьы, амҩа иқәлан, рхы рықәыжь ицон, гәырлашҵас аԥсуа идоуҳа цқьа гәыӷрак сызныжьуа илашон. Адоуҳа хәны иаҟан. Адоуҳа хәны иаҟан, адоуҳа иаҵаланы иаауеит. Иигәаӷьыз закә темоу ббоит, ишцәыригаз. Асахьа ҟаиҵеит, асахьа. Убла иаахгылоу ҟаиҵеит. Арахь иара мифуп, мифологиоуп, мифопоетикоуп, аха ҟаиҵеит иара. Зегьы ирзыҟаҵаӡомызт. Агәра угартә. Агәра угартә. Иугәалашәо ҟаиҵеит. Насгьы изакә проблемоу, иара иашами, иара аԥсуара ҳҳәоит, ҳдоуҳа ҳҳәоит, аха ҳалашааԥшуа ҳбызшәа анаҳмаҳалак, ҳаԥсуа бызшәа хьаа ҳазцәырымҵуеи, абра сахьаауаз егьи аҿар, ну, ахатәы бызшәа зҳәо маҷҩуп. Убырҭқәа зегьы ицәа иаламшәоз, иаргьы хьаас имамыз, апоет имҳәар, ашәҟәыҩҩы имҳәар, асахьаҭыхҩы ицәыримгар, ицәырызгода абри ҳара ҳхьаа? Абас ауп са дшызбо Рауль. Иҭабуп даараӡа. Иара итәала дагьфилософын уи. Философиами абри, абригьы? Аԥсуа хәыцшьра, философиатә лирикоуп уи. Иҿыцу лирикоуп, иҿыцу хырхарҭоуп. Абасшәа дызбоит. Шаҟа иаша иазааигәоузеи, угәеисра еиԥш иуиҭоит апоет игәеисра, угәаҵантә иуаҳауеит апоет ибжьажьара. Ма ԥсеиԥшҵәҟьа бзиа иабама, изхылеи амшын иуаӷьны? Сазхәыцуеит сара адгьыл аҿымҭра, имаӡоуп сара сзын абызшәа. Аха уи амаӡаҿ иара дԥышәахеит, дԥышәахеит игәаҵаҿы иҵәахыз акаҿы, еиҳа дзызкыз акаҿы. Аҵх цәца иаҩызоуп Рауль ибызшәа, аҵх цәца иаҩызоуп Рауль иҟыбаҩи иҟазареи, иҟыбаҩи иҟазареи аԥсуаа репоха дуӡӡак иагәылгоуп. Сыдгьыл иаларсуп сдацқәа, заҵааира избоит сышҿахо, сгәаҵа еиҭабылуа амца ишыҟоу здыруеит иарԥхо.